ka lungawi thu ka run sim ta ding ih hla ka sak hlan te ah a hmaisa in kan crusade hram kan thok thawh ṭan zan ihsin tuizan caan minung lam ih zan neta bik tiang lam in hruaitu kan Pathian hming thangṭhat in um seh. Tuiṭum caan ah nan duhsaknak co in nan hnen ih Pathian thangṭhatnak ka nei thei hi ka lungawi tuk ti kha ka sim duh. Nan zate parah ka lungawi ti kha sisehla lungawi thusim hi ih ka thiam thei lo lutuk ih curuangah khan khati zat kha si mai sehla ka lungawi lutuk ti kha in ri theisak dingah ka lo duh. Culen, ui, kan hmuansak ah hin love song la ring in ring in an run play dur do ih ufar in thum ut awn. Sinain ka run sak dup do ve ding kei khal Pathian sunlawih thangṭhatnak ah Van Hmun Ropi timi thangṭhat hla ka run sak ding. Kan khualtlawnnak hi leitlun harsatnak ram hi kan kumkhua ih hmun hnget ding a si lo ruangah suahsan in vancung lam pan in kan feh sal ding. A rei hlanah Jesuh Khrih cu kan tong leh ding. Aw, ka hngakhlap e, cuih hmun nuam thlen ding. Leitlun harsatnak ram ngai lo in kan leng ding. Rundamtu Jesuh hmel mawi kan hmu tikah cun famkim in kan leng khang ding. Aw, hallelujah. Kan lei taksa cem hnuah van taksa thawngin hmu lo cing ih kan zummi Bawipa kan hmu ding. Rundam fale pawl lungawinak a kim thang ding. Lungawi in Bawipa thangṭhat in kan nuamza ding. Aw, ka hngakhlap e, cuih hmun nuam thlen ding. Leitlun harsatnak ram ngai lo in kan leng ding. Rundamtu Jesuh hmel mawi kan hmu tikah cun famkim in kan leng khang ding e. Aw, hallelujah. Van hmun ropi nuam thisen zarah kan lut ding. Vanmi thianghlim pawl thawn nuam in kan leng tlang ding. Famkim lo in van nunnak kan tep ṭheu mi cu Jesuh hnen kan thlen tikah cun a nuam famkim ding. Aw, ka hngakhlap e, cuih hmun nuam thlen ding. Leitlun harsatnak ram ngai lo in kan leng ding. Rundamtu Jesuh hmel mawi kan hmu tikah cun famkim in kan leng khang ding e. Aw, hallelujah. Aw, ka hngakhlap e, cuih hmun nuam thlen ding. Leitlun harsatnak ram ngai lo in kan leng ding. Rundamtu Jesuh hmel mawi kan hmu tikah cun famkim in kan leng khang ding e. Aw, hallelujah. Famkim in kan leng khang ding e. Aw, hallelujah. Bawipa sunglawi chin seh. Amen. Thangṭhatnak thlamuan saksaktu par tam zet lungawinak. Kei khal lungawinak tampi ka nei, tu fano group ih duhsaknak co in nan hnenah tu thangṭhat ka sim thei, ka lungawi. Ih tuzan, zan neta bik kan sim dingmi khal tuṭum kan thupi kha rundamnak a si ruangah rundamnak thotho kan vun sim ṭheh ding ih, ih tu thangṭhat kan sim dingmi Baibal ca siarnak ka rak nei ta ding. Exodus bung 12 cang 13. Exodus bung 12 cang 13. Cun thisen cu nan hrangah nan umnak inn hminsinnak a si ding. Cun thisen cu ka hmuh ahcun ka lo kal hlen ding, ka lo kan hai ding tinak si, ka lo kal hlen ding. Cuticun Izipt ram ka hrem tikah cun nannih cu nan thi lo ding ih hri khal in nanmah cu a lo siatsuah lo ding a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thar in thlawh in suah hram seh. Tuzan kan sim dingmi hi, tuzan kan sim man le point pahnih te sim ka duh ih, a pakhatnak ah tuu thisen versus Khrih thisen timi kan sim ding ih, a point pahnihnak ah thuhrunawknak ding a um lo timi thupi hmangin kan cemter tum ding. Pathian hmai kun thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pathian cungnung bik, tuiṭum na hnen ih thla kan cam ih kan lo dil bangin crusade program nangin in hruai ih kan tumtah dan vek ih zan neta bik in thlenter ruangah kan nung hmin kan lo thangṭhat. Zan dangin a phuan suah awk hnakin nasa in tuzan a phuang suak aw hrih awla a rundamnak in theihter hrih aw. Lungawi hnangamnak nei hrih lo pawl in lungawinak thar tuzan an co theinak dingah le rundamnak co zo nun cau pawl in nun ṭhangphawknak an ngah theinak dingah le Bawipa Pathian na hnenah kan lungawinak a tam sinsin ih na lakah pumpek awk duhnak nasa sinsin kan neih theinak dingah tuzan ah thisen hnaṭuan hmangin na fale in pawl thar lehsal dingah le in ṭhangphawk lehsal dingah na zaangfahnak lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A si le, pakhatnak ah tuu thisen versus Khrih thisen timi kha kan rak sim ding ih, Israel mi pawl Izipt sal ih an um lai ah an harsatnak a nasa tuk lawmmam ih, an tuarnak a nasa tuk lawmmam ih Pathian in Moses hnenah, "Vung feh awla Izipt ram ah Faro vung tong aw, ka mi Hebrai pawl ih tuarnak au aw, an ṭap au thawm cu ka hna sungah a thleng a si. Curuangah Faro hnenah suah vung dil aw," a ti. Cuticun Moses cu Faro hnen ih suah vung dil dingah tu le tu a feh. Faro a lung a hak, Faro in a suahter siang lo. Pathian in a hrem. Cun Faro a mang a bang ih Moses a ko, a suahter taktak cuang lo. Pathian a hrem lala. Cuticun voi ziangmaw zat Moses in Faro vung tong. Pathian khal in Izipt mi pawl cu voi 10 rori a hrem ve. Cuti vekin suah dil aw in caan an hman rero lai ah Faro a lung a hak tuk thotho ih a lung a khong tuk ruangah Bawipa Pathian in Moses hnenah a netnak ahcun Faro hnenah feh fial nawn lo. Israel mi pawl hnenah vung feh thlang aw a ti. Ziang ruang tile Faro ih a lung a hak tuk, a lung a khong tuk ruangah Izipt ram ih fatir hmuahhmuah ka that thluh ding. Minung siseh, rannung siseh, fatir hmuahhmuah ka that thluh ding. Nannih khal Izipt ram ih nan um ve ruangah cuih fatir thihnak ihsin nan luat theinak dingah tuu nan that ding. Cuih tuu thisen cu nan innsangka nan hnih ding. Cuih tuu thisen cu nan inn nan umnak a si ti hminsinnak a si ding. Thisen ka hmuh tikah nannih cu ka lo kalkan ding. Izipt mi pawl ka hrem tikah, ka thah tikah nannih cu thihnak nan tong ve lo ding, tiah Pathian in a ti. Khai tuu thisen kha Israel pawl hrangah fatir thihnak ih an luatnak ding a si. Cun Izipt ram ah fatir thihnak nasa tak ih a thlen cun Faro a lung a nem ding ih Faro in Israel mi pawl cu Izipt ram in a suahter ding tinak a si. Curuangah direct in kan sim asile, khai tuu thisen kha Israel pawl hrangah fatir thihnak ding ih an luatnak ding hrangah a si a pakhatnak ah. A pahnihnak ah Izipt sal ihsi an luat theinak ding hrangah a si. Cuti vekin kannih khal vancung uknak kan thlen theinak dingah, Pathian hnen kan thlen theinak dingah, Bawipa Pathian in nan felnak in Farisai pawl felnak a lan lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding in ti. Matthai bung 5 cang 20nak ah. Zohman Farisai nak ih fel thei kan lo ding in ti. Hebrai bung 12 cang 14nak ah. Mi hmuahhmuah thawn rualrem ten um zuam uhla, thianghlimnak cu hawl uh. Ziangruangah tile thianghlimnak lo in mi zohman Pai hnen a thleng lo ding a ti. Zohman thianghlim thei kan um lo. Cun sual ngaidamnak dingah thisen in ti, thisen le kan pe thei lo. Kha. Satan sal ihsi kan suah theinak dingah le sual man thihnak ihsi kan luat theinak ding hrangah Pathian in thisen in phut ve a si. Asilole thianghlim in phut ve a si. Asilole Farasi pawl nak ih fel in phut ve a si. Asinain Pathian in phut vekin zohman Farasi nak ih fel thei kan um lo. Zohman thianghlim thei kan um lo. Cutikah Bawipa Pathian in in phutmi thisen khal kan pek thei lo ruangah amah thotho in a Fapa Jesuh Khrih in pe ti mizan ah kan rel zo. Cui Jesuh Khrih thisen cu kan hrangah ziangnak ding hrangah a si ti a si le a pakhatnak ah sual man thihnak ihsi kan luatnak ding hrangah a si. Sual man thihnak ihsi luat timi cu hremhmun tla loin thih hnihnak, thlarau lam thihnak, hell ram, hell ram ihsi kan luat theinak ding hrangah Khrih thisen cu kan hrangah Pathian in pe a si. A pahnihnak ah Satan sal ihsi kan luat theinak ding hrangah a si Khrih thisen hi. Ka kir sal ding voikhat te. Tuu thisen cu Israel mi pawl hrangah a pakhatnak ah fatir thihnak ihsi an luatnak ding a si. A pahnihnak ah cui tuu thisen cu Israel pawl hrangah Egypt sal ihsi an luatnak ding hrangah a si. Cutivek thotho in Khrih thisen cu kan hrangah sual man thihnak hell ram ihsi kan luatnak ding a si. A pahnihnak ah Satan sal ihsi kan luatnak ding a si ve ti kha ka vun rel duh. Curuangah tuu thisen le Khrih thisen kha ka rel kawmnak a si. Tuu thisen versus Khrih thisen ka tinak san a si. Kha a si le thupi kan lut ding. Kan thinlung ih kan cin ringring dingmi cu ziang a si? Kan thinlung ih kan cin ringring dingmi cu tuu thisen cu Israel pawl hrang ih fatir thihnak ih an luatnak ding a si. Tuu thisen cu Israel pawl Egypt sal ihsi an luatnak ding hrangah a si ti kha kan thinlung ih kan cin ringring ding. Khrih thisen cu sual man thihnak ih kan luatnak ding hrangah a si. Satan sal ihsi kan luatnak ding hrangah a si ti hi kan cin ringring a ṭul. He, a si le Bawipa Pathian in tuu nan that ding ih cui tuu thisen cu nan sangka khuia nan hni ding a ti. Nan sangka tlunah le a sirah nan hni ding a ti kha ṭha ten ngai, himi a thupi tuk. Hniangte ṭha ten vun ngai aw, ka lo sut ding nangmah kha. Cui tuu thisen cu nan sangka sir le a tlunah nan hni ding a ti. Cuhmanah inn sung lamah nan hni lo ding a ti. Inn leng lamah thisen nan hni ding. Nanmah cu inn sungah nan um ding. Cule sangka nan khar ding a ti. Voikhat ka sim nawn sal ding. Tuu thisen cu nan sangka leng lamah nan hni ding. Nanmah cu inn sungah nan um ding. Cule sangka nan khar ding a ti. Cucu ziang ruangah, cucu ziang hrangah, fatir thihnak ihsi an luat theinak ding hrangah a si. Egypt sal ihsi an luat theinak ding hrangah a si. A si le, Hniangte kha hlo bang. Jesuh ka hmuh nawn lo. Ka um ko. Aw, Hniangte kha na um ko tu. Aw, a si le ka Hniangte ka lo sut ding. Ziang ruangah Israel mi pawl kha fatir thihnak ihsi an luat theinak ding hrangah le Egypt sal ihsi an luat theinak ding hrangah Bawipa Pathian in thisen kha inn leng lamah nan hni ding a tinak san kha ziang ruangah? Ziang ruangah inn sungah um awla sangka khar uh a tinak san? Thisen cu an duhnak nak ah hni khal sehla a ngah mei lo sawm. Thisen an hnih hnu hnu cun inn sung ih um tengteng a ṭul ding a sawm. Thisen an hnih hnu cun sangka khar tengteng a ṭul ding sawm. Ziang ruangah fatir thihnak ih an luatnak ding hrang le Egypt sal ih an luatnak ding hrangah thisen cu inn leng lamah hni uh a tinak san? Ziang ruangah inn sungah um awla sangka khar uh a tinak san? Ziang ruangah a si pei? Khimi, amah ih iang lo, Egypt pawl thawn khin a thleidannak dingah si pei. A thleidannak ding hrangah. Cumi thleidannak ding hrangah sangka khar tengteng a ṭul sawm. Cumi thleidannak ding hrangah inn sung um tengteng a ṭul ding sawm. Cumi thleidannak ding hrangah thisen cu inn leng ih hni tengteng a ṭul ding sawm. Ziang ruangah leng ih hni tengteng a fial, ziang ruangah inn sung um a fial, ziang ruangah sangka khar a fial ti kha ka question si. Ka thei lo. Thei lo, a ṭha ka lungawi si le. Hlute, ziang ruangah a si? Ka thusuhnak tabaw na pawm a nangte. In vun sang hnik. Ka zawn a hriat thiam lo cun ka zawn nawn leng ce. Engvanga kawngka khar tur nge ti kha tiraw? Engvanga kawngkhar khar tura? Israel mite kha Aigupta sal ata, Aigupta bawi ata, an zalen theih nan le fatir thihnak lak ata an him theih nan thisen kha in duhnak ah tat ro a ti lo. Kawngkhar pawn lamah kherkher tat ro a ti a pakhatnak. A pahnihnak innsung ah om ula kawngka khar rawh u a ti. Engatinge kawngkhar pawn lama thisen tah kher kher a tihna chhan le innsung a om a kawngka khar kher kher a tihna chhan hi engvangin nge? Tat tura tihna chhan chu thisen a hmuh khanin i, enge, ama mite an ni tih a hriatna, a kalhlen kut theih nan, a kalhlen theih nan. Okay. A nih leh engatinge innsung ah om ula kawngka khar rawh u a tihna chhan? Chhandam an awm theih nan. Chhandam an awm theih nan thisen an tah khan a tawk mai lawm mi. Engatinge innsung ah om a ti a, kawngka khar a tihna chhan? Kha. A ruah a ṭul ti aw. Hniangte le Hlute ka sut men, nan zate nan ruah dingah anmah pahnih ka sut men men mi si. Nan ruat ko ding tiah ka ruat. Deina hi ka vun sut ta rengreng ke. Nau Deina. Ziang ruangah thisen inn leng lamah hnih, sangka leng lamah thisen hnih a fial. Inn sungah um uhla sangka khar uh a tinak san ziang ruang a si pei? Ziang ka ti ding. San cu maw? Aw. Thiam lo a ka sim fiang ta ka thinlung ka thei tan. Aw, na theihmi cia ka vun sim aw, na kha ka sim ei. Okay, Engmawi. Ding tikah kha. Aw. Vancungmi an rong zoh sal ding tikah tio, Egypt mi le Israel mi thleidan thiamnak dingah. Cumi hrangah ziang ruangah inn sungah um uhla sangka khar uh a ti? A leng in um le an thi ding. Ziang ruangah? Okay. Kan caan a rei lo nak dingah. Okay, ka lungawi. Ka sim ning, ngai uh. Hihi a thupi tuk. Israel mi pawl fatir thihnak ihsi an luat theinak ding hrangah le Egypt sal ihsi an luat theinak ding hrangah ziang ruangah thisen kha inn leng tengteng ah hnih a fial ti a si le Bawipa Pathian in thisen hmuh a duh ti a fiang. Pathian in thisen hmuh a duh. Ziang hrangah thisen rori hmuh a duh? Israel mi pawl fatir thihnak ih an luat theinak ding hrangah le Egypt sal ihsi an luat theinak ding hrangah Pathian in thisen rori hmuh a duh. Curuangah sangka leng lamah hnih uh a ti. Pakhatnak. A pahnihnak ah inn sungah um uhla sangka khar uh a tinak san cu Bawipa Pathian in Israel mi pawl in luatnak le himnak an co theinak dingah anmah an minung kha hmuh a duh lo. Anmah an minung hmuh a duh lo ruangah inn sungah um uhla sangka khar uh a tinak san a si. Thisen rori hmuh a duh ruangah thisen kha leng uh hnih uh a tinak san a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuti vek cekci in kannih khal sualman thihnak hell ram tla lo ih sualman thihnak hell ram ihsi kan luat theinak ding hrangah, Satan sal ihsi kan luat theinak ding hrangah Bawipa Pathian in kanmah hi hmuh in tum lo, kanmah hi check up sitsi in tum lo, Jesuh Khrih thisen lawnglawng in hmuh a tummi a si. Cucu kan vanṭhatnak a si. Ka sim nawn sal ding. Israel mi pawl kha Bawipa Pathian in, Israel mi pawl kha Bawipa Pathian in fatir thihnak ihsi an luat theinak dingah le Egypt sal ihsi an luat theinak dingah anmah an minung rori sitsi tum sehla, an fel taktak le fel taktak lo, an thianhlim taktak le thianhlim taktak lo, an umdan le an tlangleng dan hi rundam, luattlak an si maw si lo timi Pathian in anmah an minung hi sitsi sehla, zohman Israel mi pawl mi luat an um lo ding. Curuangah Bawipa Israel mi pawl ih vanṭhatnak cu, Israel mi pawl vanṭhatnak cu Egypt sal ihsi an luat theinak ding hrangah le fatir thihnak ihsi an luat theinak ding hrangah anmah ih fel le fel lo lamah Pathian ṭhum awk a tum lo. Anmah ih fel le fel lo lamah Pathian lungawi a tum lo. Pathian ih lungawi tumnak bik cu tuu thisen a um le um lo ih Pathian lungawi tumnak bik a si. Cuvekin kannih khal, Khah Hlute, ṭhaten na ngai taw, Falam ṭong khan na thei kim maw? Cuvekin kannih khal hell ram tla loin sualman thihnak ihsi kan luat theinak ding hrangah Pathian in kanmah hi kan fel le fel lo sitsi in tum lo. Kan pumpek awk thei le thei lo Pathian a buai lo. Kan zu in le in lo khalah a buai lo. Pathian in sualman thihnak hell ram ihsi kan luat theinak ding hrangih a buaipimi, in phutmi cu thisen lawnglawng a si. Cucu kan vanṭhat tuknak a si. Tuihsun ah, tuihlan ih zu rak in pa kei khal in, mizuva pa, mi ṭhalo pa, mi torhmawh nu, mizuva nu, zu in lo pa, kuak fawp lo pa, kuak fawp lo nu khal luatnak kan co theinak dingah kanmah hi Pathian in check up in tum lo. Khrih thisen ah lungawi a tum hi kan vanṭhat tuknak a si. Kha vancungmi pawl Izipt ram an rung ih sangka an zoh ih sangka tlun ih thisen an hmuh hnuah hin thisen cu a um tak nain anmah an minung pawl hi teh an fel taktak maw, fel taktak lo tiah inn sungah lut in an si ci lo. An thianghlim taktak maw, thianghlim taktak lo tiah inn sungah lut in an si ci lo. Rundam tlak le luat tlak an si ngaingai pei maw tiah inn sungah vung lut in anmah an zoh lo. Tuu thisen an hmuh ve tein direct in fatir thihnak ding lak ihsin an kal kan a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuvek cekci in nang le kei khal cross par ih Jesuh Khrih thisen a luangmi kha Bawipa Pathian in a hmuh le ve tein hnemte hi a fel taktak le fel taktak lo Pathian in sitsiat um lo. Hlute hi a thianhlim tak thei, a thianhlim thei le thei taktak lo Pathian in sitsiat um lo. Hniangte hi teh a nuncan a ṭha ngaingai ke maw ti Pathian in sitsiat um lo. Cross par ih Jesuh Khrih thisen luangmi Pathian a hmuh le ve tein sual man thihnak ding lak ihsin Pathian in in kal kan a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah kan ṭhat le kan fel ih ruang ih sual man thihnak ihsi luat kan si lo. Ngai aw. Kan ṭhat le kan fel ih ruang ih sual man thihnak ihsi luat kan si lo. A pahnihnak ah kan ṭhat lo le kan fel lo le kan zu in le kan zu va tuk ruang ih luat lo khal kan si lo. Kan luatnak san bik cu Khrih thisen ruangah a si ih kan luat lonak san bik khal kan luatnak ding hrang ih thisen kan pom duh lo hi kan luatnak ding san bik a si. Israel pawl in thisen an hnih hnu ah khan vancungmi pawl in thisen cu an hnih ko nain anmah hi teh an fel taktak ke maw tiah inn sungah lut in vung sitsi bang ta sehla, anmah hi teh an thianghlim taktak ke maw tiin inn sungah lut in vung sitsi bang ta sehla, zohman Israel mi pawl kha an luat lo men thei. Asinain cutivek sitsi nawn loin thisen an hmuh vete an lungawi kha Israel pawl ih vanṭhatnak luatnak a si. Kannih khal Jesuh thisen a luan hnuah kan fel thei taktak le fel thei taktak lo ding, kan thianhlim thei taktak le thianhlim thei taktak lo ding Pathian in kanmah rori in sitsi si bang ta sehla, tuizan in nan hmai thuthang ṭha sim rero sayapa nan timi kei khal hi luatnak ka co lo ding, kei khal hi rundam ka si lo ding. Tuzan ah kei in vanram ka kai ding, hell ram ka tla nawn lo ding, sual man thihnak ihsin ka luat zo a si, vanram ka kai ding a si ka ti ngamnak hi keimai lamah pakhat hman cumi khami ruangah ti rel ding a um lo. Jesuh Khrih thisen ruangah a si. Curuangah kei in ka ṭhat le ka fel ruangah a si lo. Jesuh Khrih thisen ruangah luatnak ka co a si ahcun nang khal na ṭhat le na fel ruangah a si lo. Jesuh Khrih thisen ruangah luatnak co ding na si. Cuti si le kei cu luatnak ka co thei taktak ke maw? Kei cu vanram ka kai thei taktak ke maw? Kei cu a cang thei ke maw ti ding a um pei maw? Um lo ding. Kei cu ka ṭha thei si lo, ka fel thei si lo, ka ṭha ngaingai thei ke maw, ka fel ngaingai thei ke maw, vanram ka kai thei ngaingai ke maw, a cang thei lo ding na ti a si le Jesuh Khrih thisen kha a lak in a luang tinak a si. Zohman an ṭhat le an fel ih ruang ih mi luat an um lo. Israel mi pawl khal anmai fel le ṭhat ih ruang ih luatnak co an si lo. Anmai nundan mawi ruang ih luatnak co an si lo. Tuu thisen ih ruang ih luatnak co an si. Cuvekin kannih khal zohman kan ṭhat le kan fel ih ruang ih luatnak co kan um lo. Kan taimak le kan nuncan mawi ruang ih luatnak co vanram kai ding zohman kan um lo. Thisen ruang a si. Cutivekin kan ṭhat lonak le kan fel lonak le kan zu vanak ruangah hell ram tla ding khal zohman kan um lo. Thisen ih ruang ih ngaidam kan sinak kan pom lo ruangah hell ram tla ding kan si. Mizan ah tahṭhim thu ka rel zo kha, hnemte hmangin. Hnemte ka nupi a si thei sal nawn lonak san cu a uiret ruangah a si lo ka ti zo. Ngaidamnak thisen a luan lo ruangah a si lo ka ti zo. Ka ngaidamnak thu a theih lo ruangah a si lo ka ti zo. Ziang ruang hnemte cu ka nupi a si thei nawn lo. A uiretnak le ka ngaidam zo fawn. Thisen le a luang zo fawn. Ka ngaidamnak thu le a pawh a thei thluh zo fawn. Cucing ih ka nupi a si thei cuang lo cu ziang ruang a si ti le ka ngaidamnak a pom lo ruang a si. Cucu si ko. Curuangah a si Bawipa Pathian in Israel pawl kha inn leng ih suah a siang lo. Mi tu ah Dena mawite in inn lengah an suak a si le an thi ding a si, si a ti kha a dik. Israel pawl hi inn lengah suak si le an thi ding. Thisen cu kan hnih ko nain, thisen i ruangah cun ai, kei cu kan luat taktak thei ding ka zum lo. Thisen i ruangah cun sualman thihnak, fatir thihnak si kan luat taktak thei ding ka zum lo. Kanmah kudai rori in ngaidam kan rak dil ve lo ahcun, kanmah kudai rori kan rak rel fek awk ve lo ahcun, thisen i ruangah cun, thisen i ruang lawngah cun a cang thei lo ding tiin, anmah kudai in sangka in ngaidam rak dil hai sehla an thi thlu ding. Ziang ruangah Pathian in anmah hmuh a duh lo ka ti zo, thisen lawng ka hmuh a duhmi a si. Cu ruangah Jesuh Khrih thisen ruangah Pathian in nan luat zo in ti, nan sual ka hmu nawn lo in ti, nan sual ka lo ngaidam zo in ti. Bawipa Pathian in thisen ruangah. A cu cing kal i kei cu thisen in ruang men ah cun a can thei ka zum lo. Jesuh nih thisen in ruang men ah cun kei cu ka kai thei ngaingai lo, ka zum lo na ti a si le, na kai lo ding, na thi ding tinak a si. Curuangah thisen in ruangah kan luatnak thu Jesuh nih in theihter zo si. Isaiah bung 23 cang 25nak. Isaiah bung 23 cang 25nak kan zoh a si le. Cu bangtuk a si nain nan sualnak a malh ṭhehtu Pathian cu keimah thotho ka si a ti. Keimah ka si ruangah hi bangtuk in ka tuah a si. Nan sualnak pawl khal ka cing ringring nawn lo ding a ti. Ka va duh tak e. Hitawk ah kan hmuhmi ziang a si. Cu bangtuk a si nain nan sualnak a malh ṭhehtu Pathian cu keimah thotho ka si. Himi hi future ziang ha hmailam hrang a relmi a si lo, past a relmi a si. A tuah zomi a simnak a si. Nan sualnak a malh ṭhehtu Pathian cu keimah thotho ka si timi sullam cu nan sualnak ka malh ṭheh zo tinak a si. A tuah hrih lomi thu a relnak a si lo. Nan sualnak ka malh ṭheh zo. Cu bangtuk a si nain nan sualnak a malh ṭhehtu cu keimah thotho ka si. Pathian in nan sualnak ka malh ṭheh thluh zo in ti. Ziang ruangah a malh ṭheh thluh zo? Jesuh Khrih thisen in kan sualnak hi a zaten malh ṭheh thluh a si zo a si. Cule ziang a ti, nan sualnak pawl khal ka cing ringring nawn lo ding a ti. A hmin thangṭhat so seh. Bawipa Pathian in nan sualnak pawl khal ka cing ringring nawn lo ding in ti. Cucing khal in kei cu ka cuti si lo, ka khati si lo, a cang thei ke maw, ka kai thei taktak ke maw na ti thotho a si le, Khrih thisen a lak i cantertu na si. Zaangfahnak ziang siar lotu na si. Nangmah tein le vanram na kai thei fawn lo. Jesuh in keimah i si lo in zohman Pai hnen an thleng lo ding a ti. Jesuh Khrih i ruang i Pai hnen kan thlen theinak ding ahcun Khrih thisen i ruang i kan thiamconak hi lungawi te i kan cohlan ding lawng hi si. Khrih thisen i ruang i na thiamconak lungawi te na cohlang lo a si le vanram thlennak ding lamzin dang pakhat hman a um nawn lo ti hi na thei dingah ka duh si. Curuangah Israel mi pawl in luatnak an conak san hi fatir thihnak a si, an himnak san hi tuu thisen ruang a si. Cucun Egypt ram ihsin a tak ihsin an luat, an suak a si. Egypt ram ihsin suaktertu, luattertu kha ziang a si ti le tuu thisen a si. Tuu thisen hnih lo ai sila an thi thluh kei, an luat lo ding. Egypt sal ihsi khalin. Curuangah tuu thisen lawnglawng hi Israel pawl hrangah fatir thihnak ihsi an himnak a si. Egypt sal ihsi an luatnak a si. Cuvekin kannih kan hlute Khrih thisen lawnglawng hi sualman thihnak hell ram ihsi kan luat theinak umsun a si. Khrih thisen lawnglawng hi Satan sal ihsi in luatter theitu umsun a si. Zutama ihsin, sitama ihsin, zuva hlohthlaunak lak ihsi luatnak in pe theitu hi Khrih thisen lawng a si. Cu Khrih thisen cu kan hrangah kan zum kan pom hi a tawk, thil dang beisei aw hlah. Cucu si. Asile Israel pawl khan khai tuu thisen kha an ring ngam maw? Ring ngam e. Israel pawl khan ziang ruangah a takin luatnak an co? Ka lo sut ding, nan thinlung tein rak phi men uh, keiman ka rel ding. Israel pawl in a takin luatnak an conak san kha ngai hman uh. Sangka i thisen an hnih ruang men lawngah luatnak an co a si hrih lo. Sangka i thisen an hnih kha luatnak an conak a si hrih lo. Luatnak an conak taktak cu sangka i an hnihmi thisen kha Pathian thupek vekin ka luatnak dingah a tawk a si ti an ring ngam, an pom ngam i Pathian thu vek i hahdam tein sungah an um kha an himnak a si. Cuvekin Jesuh Khrih thisen hi kan himnak, kan luatnak a si kan ti a dik. Asinain Jesuh Khrih thisen hi mi hmuahhmuah himnak luatnak ah a luang nain Jesuh Khrih thisen hi ruangah mi hmuahhmuah an him in an luat cuang lo. Zo pawl ah Jesuh Khrih thisen hi ruang mi luat mi him pawl cu Khrih thisen hi Pathian in pekmi a si ruangah ka himnak dingah a tawk, ka luatnak dingah a tawk ti a ring ngam i thisen hi ruang i mi luat a sinak hahdam te a pom ngamtu in a takin luatnak an co a si. Kan Pathian hming thangṭhat si ko seh. Tuu thisen an hnih hnu khalah tuu thisen in an luatnak dingah pom ngam lo hai sehla, tuu thisen an hnih hnu khalah tuu thisen in an himnak dingah ring ngam lo hai sehla, ziangtin an um ding? Anmahte an rak phisin awk a ṭul ding, an thi thluh ding. Curuangah Israel pawl an himnak taktak cu tuu thisen an hnih ruang lawng men ah si loin, tuu thisen hi Pathian in fialmi a si ruang a rintlak ti kha fiangten an zum ih, hahdam tein inn sung ih an um kha an himnak taktak a si. Nang le kei khal Jesuh Khrih thisen a luan lawng hi kan himnak a si rih lo. Khrih thisen hi kan himnak le kan luatnak ding hrang ih Pathian in pekmi a si ti fiangte a thei ih, Khrih thisen hi a himnak le a luatnak ding hrang ih a pom ngamtu pawl cu hahdam tein tuisun ah hell ram ṭih in kan buai nawn lo. Hahdam tein miluat kan sinak kan aupi ngam a si. Kan ṭhat le kan fel ruang a si lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi in a ṭhat le a fel ih ruangah hell ram ka tla lo ding, vanram ka kai ding, a ti a si ahcun mi ṭha lo le mi fel lo pawl hell ram kan tla thluh ding tinak a si. Mi in a ṭhatnak le a felnak le a zuamnak ruangah vanram ka kai ding a ti a si ahcun a hrang ih luangmi Jesuh Khrih thisen in zianghman hnaṭuanmi a nei lo tinak a si ding. Curuangah kan ṭhat le kan fel ruangah vanram kai ding kan si lo. Nau le nu, kei khal tuzan ah thi sehla vanram ka thleng ding ka ti. Hell ka tla nawn lo ding ka ti. Ka ti ngamnak san cu Khrih thisen ruangah a si. Nang khal cuih thisen ih ruangah vanram ka ta si ti ngam ve aw. Thisen hi ka hrang lawngah a luang lo, na hrang khalah a luang tel a si. Israel pawl in anmahte thah copmi, Israel pawl in anmahte an thah cop menmi tuu le anmahte an hnih cop menmi thisen hman ka sim nawn sal ding. Israel pawl in anmahte an thah copmi tuu le anmahte an hnih copmi thisen hman kan luatnak dingah a tawk ti an ring ngam a si ahcun, kannih tla cu Jesuh Khrih thisen hi kanmahte thah cop a si lo, kanmahte hnih cop a si lo. Pathian ih in pekmi rori, amai duh thusam ih luangmi thisen a si ruangah luatnak ding hrangah a rintlak tuk a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Israel pawl in anmahte hnih copmi thisen hman an hnangampi a si ahcun, kannih cu a Fapa Jesuh Khrih thisen cu ziang ruangah so kan hnangampi lo ding? Tuu thisen nakin Khrih thisen a man a khung sawn. Tuu thisen nakin Khrih thisen a rit sawn. Curuangah kannih hrangah phuhrun awk ding zianghman a um lo. Thisen hi kan luatnak ding hrangah a tawk a si. A rintlak a si. Cucu si. Curuangah a si. Rom bung 5 cang 9nak ah a thisen ih thiamcoter ih kan um hnu ahcun amah ih ruangah ziangtlukin so Pathian thinhengnak lak ih ta cu rundam kan si sinsin ding a ti. A thisen ih ruang ih thiamcoter kan si hnu ahcun na ti kha a hnemte, nang le kei thiamco kan sinak san hi a thisen ih ruangah a si. Hniangte, nang le kei thiamco kan sinak san hi a thisen ruangah a si. Kanmai lam tuahmi timi pakhat hman a tel lo thisen ruangah a si. Cucu nan pastor pa khal a luatnak ding a si. Nan hmuanthlang ih zutama pa khal a luatnak ding a si. Kan zaten kan bang aw thluh a si. Kei cu ka sual tuk, a ngah lo ding e. Kei cu ka mizia le ka thleng danglam thei si lo, a ngah lo ding e, ti aw hlah. Na mizia na thleng danglam thei ruang ih rundamnak co ding na si lo, thisen ih ruang a si ti thei aw. Kei cu ka ṭha thei si lo, ka fel thei si lo, a cang thei lo ding e ti aw hlah. Na ṭhat na fel thei ruangah sisehla, Jesuh Khrih thisen luan a ṭul ding sawm. Curuangah Khrih thisen ruang mi luat na sinak ih hahdam tein pom mei aw. Cucu si. Asile, subject pahnihnak a lut ding. Subject pahnihnak ahcun phuhrun awk ding a um lo timi thupi hmangin an sim ding. Minung tampi rundamnak thuthang ṭha an thei. Rundamnak thuthang ṭha an fiang. Rundamnak thuthang ṭha an theimi, an fengmi, an zum. Cucingin sayapa, ka fiang ko e, ka fiang ko. Zum khal ka zum vek ko nain lungawinak ngaingai ka nei thei cuang lo, a mak lutuk. Hnangamnak ngaingai ka nei thei cuang lo, ka nun a mak lutuk ti ziangmawzat an um thotho si. Tuzan ah cuvek ti kan um pang maw zaangfahten? Sayapa, rundamnak hi ka thei fiang ko. Asinain ka nun ah hin hnangamnak ngaingai ka nei thei lo. Keimahte ka vun ruah awk caan le, ai, ka kai ngaingai ke maw tiah rinhlel awk caan ka nei ṭheu. A cang ah cu ka kai rori ding ka ti ṭheu nain, a caan caan le keimah te thungaithlai ka vun ruah le ka kai ngaingai kei maw tiah rinhlelh awknak ka nei ṭheu ti kan um pang maw? Rundamnak thual ka fiang ko nain hnangamnak ngaingai, lungawinak taktak ka nun ah ka nei thei lo ti kan um pang maw? Kan um a si le ningzak lo in vun rel hnik uh. Nan rel ngam lo a si kha le, zohman nan um lo a si le, a lungawi um sinsin. Nan rak um pang in nan rel ngam lo a si kha le, ka lo sim ding. Hi thu hi minung tampi harsat an tonnak a si. Hlute, ka soi hria ti raw. Chhandamna chu ka hria. Chhandamna chu ka chiang tawk alawm. Ka ring ve tho si a, mahse, vanram kai tura ka in ngaihtuah taktak hian engtin nge maw ka in ringhlel leh ṭhin. A chang chuan kai ngei ngei tur ang chuan ka in ngai a, mahse, keimah ka in ngaihtuah chian hian ka kai taktak ang em le, ka kai lo mai ang a, tia in rinhlelhna ruk ka nei ṭhin, te i ti ngai em? Ti ṭhin ti raw, nun chang te. A chang chuan aw ti ṭhin. A chang chuan vanram hi ka kai ngei ngei ang i ti ṭhin ti raw. Aw. A chang chuan ka kai leh lo mai ang a, ka um dan hi ka kai lo palh ang em le tia in rinhlelh chang pawh i nei ṭhin ti raw. Nei. Aw, kha kha engvangin nge? Engvanga khatia awm nge i nih tih kha tunah ka sawi dawn a ni. Ka lungawi Hlute. Khati vekin midang khal nan um ka zum. Nan rel ngam lo tla si thei. Ziang ruang khatin nan um? Hlanah ka Facebook ah ka rak ngan dah zo. Rundamnak ka fiang ko nain, ka zum ko nain, keimah rinhlelh awknak hi ka nei ṭheu a chang chang le, ka kai ding ngaingai tla hi ka zum aw lo ṭheu, ka vun ruah tawk tikah, cuvek i ti aw pawl cu rundamnak thu ah tlaksammi nan nei lai a si, nan theih ding zat nan thei lo a si, tiah ka rak sim ṭheu. Kha, cucu engvang nge Hlute, tunah ka hril ang cu, ka lo sim ding ngai uh. Rundamnak ka fiang ko nain, hnangamnak ngaingai ka nei thei lo. Rundamnak ka fiang ko nain, lungawinak ngaingai ka nei thei lo, titu pawl kha ziang ruang an si? A caan le vanram hi kai ding ngei ngei in ka zum aw. Ziang maw caan deuh le ka ruak le ka ringhlel aw ṭheu lala. Ziang ruangah si ka sayapa an ti ṭheu. Ziang ruangah timi tunah ka lo sim ding ngai aw. Tahṭhimnak thu in ka lo sim ding. Hlanlai ah tlawngta pakhat, Pa Lian timi a um. Pa Lian timi tlawngta pakhat hi phun nga kai lai a si. Phun nga kai lai a si, amah hi kum 13 mi hrawng a si. Hlanlai kan suah hlanpi a hau kho. Pa Lian timi hi phun nga a rak kai. Nitin ten tlawng a kai nain nikhat hman ca a zir dah lo. Ziang ruangah ca a zir dah lo ti a si le, nitin in an siaci te merawl a hawlsak. Nitin, me cu Hlute thei lo ding, kelrawl. Nitin in an tlawng siaci te kelrawl a hawlsak, an caw rawl a hawlsak, me a khalhsak, caw a khalhsak. Kel caw zonsak, a bawng a vensak an i nitin in. Sikul kal reng sin lehkha a zir ngai lo. Ca a zir dah lo nain an caw uk siaci pa in a duh tuk, ziang ruang ti le an hnaṭul hmuahhmuah ṭuansak thluhtu a si. Ca a thiam lo dan cu a mak in mak Pa Lian kha. Asinain a hmin i tlawng kai ve nana cu sami buai phit lo cun phun nga on le a theih si lo. Sami buai phit a vun cu i sami buai phi ding cun tlawng a feh ve. A nikhatnak ah Myanmar sa an phi. A nikhatnak ah Myanmar sa an phi i tlawngta pawl cun an mi khun an zoh i an ngan rero. Pa Lian cun a mi khun a zoh i pakhat hman a thei thiam lo. Ngan ding pakhat hman a thei lo. Ziang hman ngan lo i suah le a ning a zak fawn. Ziang tal si maw cu ka ngan a ṭul ding a ti, a ruat a ruat i ngan i ngaihnak thei lo ah nitin caw khal nana cu caw zuk a suai. Myanmar sa phit ah khan caw zuk a suai, a suai, a suai, caw zuk a suai ṭheh. Caw zuk a suai ṭheh cun a rualpi pawl khal pali panga an phit ṭheh an suak. Ani khal a caw zuk suaimi cu a bil i a sayuat cu cabuai par ah va ret a suak ve. A thaisun ah English an phi lala. A thaisun ah English an phi lala i rualpi pawl cun English mi khun an zoh i an ngan. Ani English khal cu, Mirang ca khal cu pakhat hman a siar thiam lo. Ngan i ngaihnak phan hman a thei lo. Ziang ha ka ngan ko, enge ka ziah leh ang aw vawiin hi, Nimin khan bawng lem ka ziak tawh bawk sia, enge ziak ila ṭha ang a ti a in ngaihtuah. A tawp a tawp ah kel lem a ziak lem. A netnak ah kel lem a suai lala kha ruat hnik uh. Myanmar sa ih caw lem suai in on ngaihnak a um maw? Lamlam. English ih mezuk kel lem suai in on ngaihnak a um maw? Lamlam. Cuticun samibuai cu an phit ṭheh. Samibuai an phit ṭheh ih thla hnih a reinak ah ongsayin an tar, result an tar tlawng inn ah. Khuasung ah tlangau pan tlang a au. Kha, kha, kha. Tlawngta hmuahhmuah ongsayin an tar zo tlawng inn ah. Ongsayin a zoh theih zo si, ongsayin va zoh uh law an ti. Cutikah Pa Lian khal cu a nu le pa in, "Pa Lian, ongsayin an tar cu nangte na ong maw ong lo ha va zoh ve hnik," tiah an fial. Pa Lian khal cun a nu le pa hmaisong in ongsayin zoh dingah tlawng inn lamah cun a feh ve. Asinain tlawng inn a thlen hlanah lamzin sak ah a pial ih thingkung hnuai a to ringring ongsayin cu a va zoh duh lo. Ongsayin a va zoh duh lo hi a mawh maw? Mawh lo. A awm em? Awm lutuk. Engvangin maw? Cathiam lo zet si hmansehla Myanmar sa ah caw zuk suai in on a theih lo ti cu a thei tuk. English ah kel zuk suai in on a theih lo ti a thei tuk. Ka ong lamlam lo ding ti a theih ruangah ongsayin khal a va zoh paih lonak san a si. Cutikah an cawng uk siaci pa in le tlawng ihsin a rak hngak ringring. Ziang ruangah Pa Lian hi tu tiang a ra lo, ziang ruangah Pa Lian hin ongsayin a ra zoh lo ti a rak hngak ringring. Pa Lian ih rualpi pawl hnenah an siaci pa in, "Engatinge Pa Lian a rawn kal lo a, a rawn kal lo mi?" a ti a sut. Rualpi pawl in, "Siaci a ra nan si, kan ra tlang nan khui a si maw, pial si ke maw?" an ti. Siaci in ziang a ti? "Kha, a on le on lo, va zohsak hnik uh Pa Lian kha," an ti. Siaci pa in. Pa Lian ih rualpi pawl cun result tarmi, ongsayin tarmi an va zoh tikah a pakhatnak in Pa Lian tin a rak ong. A plus ngat in a pakhatnak ah Pa Lian tin a rak ong vengveng. Mak ho kho. An cawng uk siaci pa in a rualpi pawl hnenah, "Pa Lian cu a ong maw, a hmin nan hmu maw?" ti a sut. A rualpi pawl in, "Siaci, a ong, Pa Lian a pakhatnak in a ong. Pa Lian a ong," an ti. A rualpi pawl an mang a bang. Pa Lian hi ca zir dah lo hmang an ti, inn lamah ca rak zuam viau si hi. Inn lamah ca rak zuam a si hi an ti, an mang a bang. Siaci pa in, "Pa Lian cu a ong maw?" "Ong." "Asile amah Pa Lian kha va sim uh. A on thu va sim uh la, amah a rori in ra zoh seh," a ti, siaci pa in a fial. Cutikah Pa Lian ih rualpi pawl cu an va kir ih Pa Lian an va hawl thlang. "Pa Lian, khui ah na um, Pa Lian," an ko rero. Pa Lian cun a thei nain a awi duh lo. To ringring zin sak ah. A rualpi pawl in, "Pa Lian, Pa Lian," an ti, an ko tam lutuk, an ko ngun lutuk, a ning ih Pa Lian in, "Awi, ziang saw, ziang saw, hinah ka um, ziang saw," a ti. A rualpi pawl in lungawi zetin phur takin ti hleuhlo tein Pa Lian hnenah, "Pa Lian, samibuai na ong, a pakhatnak rori na ong, Pa Lian, samibuai na ong," tiah an va sim. Cucun Pa Lian cu a thin a heng ih a dip sung ih ta a kual ih a sairawkher a phor ih, "In hmuhsuam, ka lo sai ding," a ti. Kual in sai a tum hai. Kha ngai uh. Hlute, unmute vun tuah ta, ka lo sut ta ding. Kan zate ai aw in. Kha, Hlute. Pa Lian hi samibuai a ong taktak maw? Ong. Ong. Samibuai a on thu khal a rualpi pawl in an sim maw? Sim. Sim. Samibuai a on thu a thei maw? Thei. Thei. A lung a awi maw? Awi lo. Awi lo. Ziang ruangah a lung a awi lo? A on lo ruangah a si maw? Si lo. Si lo kha, ruat hnik aw. Aw. Pa Lian hi samibuai a ong taktak. A onnak thu khal a rualpi pawl in an sim. Samibuai a on thu khal a thei. Asinain a lung a awi lo, a hna a ngam cuang lo, ziang ruangah a phitmi a vun ruah tikah ong thei dingah a ruat aw lo. Myanmar sa ih caw zuk suai in on a theih lo ti a thei. Curuangah a lungawi lonak a si, a hnangam lonak a si. Hlute ngaithla rawh. Mi tam tak cu maw, chhandamna thutak, Kristan min chhandamna thutak hi kan hre chiang lutuk. Chhandam kan nih tawh thu pawh min hrilh a ni. Hremhmun kan tla tawh lo vang, tunah chuan Krista thisen avangin thiam chang kan ni tawh. Pathianin in sual ka hmu tawh lo min ti. In bawhchhiatna te pawh ka hre reng tawh lo vang min ti Pathianin. Mi zalen kan nih thu pawh kan hre tawh zan inah. Mahse, hre chung siin engtinge kan lawm thei lo. Hre chung siin engtinge thlamuanna kan nei lo kan tih chuan, keimahni lam kan in en hian ni thei turah kan ngai lo a ni. Pa Liankhal Sami Bawi a ong taktak nain, a on thu kan an sim i a thei nain, a lung a awi le a hna ngam lo naksan i a phitmi a ruat tikah a cang thei lo, on ngaihnak a um lo a ti thotho. Cucu a hnangam thei lonak a si. Hlute i hriat i rawh. Minung tampi in Jesuh Khrih in rundamnak thu kan thei fiang. Thisen i ruai kan thiamconak thu kan thei fiang. Hell ram kan tlak nawn lonak thu fiang tein mizan sin kan sim zo. Na thei ko, na fiang ko nain ziang ruah lungawinak na nei thei lo. Na nuncan na ruat tikah, nangmah lam na zoh awk tikah cang thei dingin na ruat aw lo. Cuvang cun ka hrilh ang che, nangmah lam in en tawh suh. Nangmah lam i in en chung chuan engtikah mah thlamuanna i nei ngai lo vang. I fel deuh le i ṭhat deuh cangin vanram i hau vang. Fel lo le ṭha lo a in hriatin ka kai taktak lo mai ang a i in ti leh ang. I ṭhat avang a kai tur i ni lo. Krista avang a kai tur i nih avangin i ṭhat lo lai pawn Krista kha i tan a thihna kha a ngai reng a ni. Nangma thil tih en in, nangma lam en khan, vanram ka kai thei tawh ang in ti ngam tur khop chuan kum 1000 pawh nungdam in om mah la. He khawvel ah hian kum 100 pawh nungdam in om mah la, kum 500 pawh nungdam in om mah la. Vanram ka kai ngei ngei ang ti ngam tur khop in engtikah mah i ṭha chuang lo vang. Nangmah le nangmah zoh aw in, nangmah lam zoh awk in, tucun vanram ka kai thei thlang ding ti i rinsan aw ngam ding khop i ṭha ding le fel ding ahcun kum 1000 khal nung awla ziangtik hmanah vanram ka tan a ti ngam cuang lo ding. Nikhat hman kan fel thei lo, kan ṭha thei lo, minung. Curuangah kanmah lam kan zoh awk sung cu ziangtik hmanah hnangamnak kan nei dah lo ding, rundamnak thei fiang cingin. Kanmah lam kan zoh awk sung ahcun ziangtik hmanah lungawinak kan nei thei lo ding, rundamnak thei fiang cingin, in rundam cingin. Curuangah nangmah lam zoh aw nawn hlah, rundamtu Jesuh lam zoh aw. Nangma lam i in en ṭhin vang alawm i in rinhlelh ṭhin. I thil ti avang a kai tur i ni lo. Chhandamna Krista na siamsak vang zawk che a kai tur i ni. A pahnihnak ah ka sim hrih ning ngai aw. Pa Lian cu a rualpi pawl in, Pa Lian, siaci, Cawng O siaci pa in nangmah rori in ra zoh seh a lo ti. Nangmah rori in ra zoh seh a lo ti ho khaw an ti. Cutikah Pa Lian cu lungawi si, zohcak si, hreh deuh si, huphurh si in, va zoh le cak si in a um. Cutikah hreh nawn in tlawng inn ah va feh. An Cawng O siaci, an headmaster in tlawng inn a sin a rak hngak. Pa Lian, ziang ruangah so Ong Sazin na ra zoh lo, a rak ti siaci pa in. Pa Lian in, siaci, ka on ka zum lo, cunah si lawm, a ti. A si le va zoh hnik na ong maw ong lo, a ti. Pa Lian cun Ong Sazin tarmi a va zoh tikah a pakhatnak in a hmin a va hmu. A pakhatnak ah Pa Lian timi a hmin a va hmu. Siaci pa in, Pa Lian, na hmin na hmu maw? I hming i hmu em? I pass em? a ti. Aw, sir, ka pass a nia. Siaci, ka pass, ka ong. A pakhatnak in ka ong, a ti. Siaci pa in, kha kha si mei, kha kha ni mei. Cu van lawm rawn en rawh ka ti che. A pakhatnak in i pass ciang alawm, i pass ciang alawm, i hria em? a ti. Asinain ziang a ti, Pa Lian in. Pa Lian khal nauhak a si nawn lo cu kum 13 cu. Pa Lian nan engtin nge soi, hlute ngaithla rawh. Siaci, a ni thei lo vang. A ni thei lo vang, a ti tlat a ni. Siaci in engvangin maw a ti. Siaci, Myanmar sa kan chan ni te khan bawng lem alawm ka ziah. English te khan kel lem alawm ka ziah. Kei cu ka ni thei lo vang, siaci. Min hriat sual a niang a. I theih sual a si ding, siaci. Na ti sual a si ding. Kei cu si ngaihnak a um lo. Ka caw zuk suaimi, ka me zuk suaimi on ngaihnak a um lo pi a ti. Ngai aw. Siaci pa in ziang a ti. Siaci pa i ṭongkam ka duh tuk, siaci pa in. Ngai aw, Pa Lian. Na phitmi zaten ka hmu thluh. Na caw zuk suaimi khal ka hmu, Myanmar sa ah. English ah kel zuk na suaimi ka hmu. Hmat khat hman na ngah lo ti ka lo hmu. Hmat khat hman na ngah lo law law. On cu rel lo, hmat khat hman na ngah lo. Asinain keimah hin ka lo duhdawt tuk ih ka lo zaangfah tuk ruangah keimah in ong hmat ka lo pek hrimmi ho khaw na si. Na thiam ruang ih ong na si lo. Ka ti sual khal a si lo, ka ti palh pawh a ni lo. I thiam avanga pass pawh i ni lo. Mak khat mah i hmu lo. Keimah hian ka hmangaih, ka khawngaih che avangin keiman ka pass tir lui che i ni. Inthlahrun tawh rawm lo, inthlahrung tawh suh. Ka hriatsual vang che in a ni lo. I thiam vang pawh a ni hek lo. Ka hmangaih le khawngaih vang che in keiman pass mark ka pek che i ni, a ti thlang si. Cule veten Pa Lian hi pakhat mah inthlahrung tawh lo, phurhnawknak a nei nawn lo, thinnom lonak um nawn lo, ziang a thei fiang. Aw, Siaci pa hin thiam ah i neih pang ruangah, Siaci pa hin thiam ah i neih pang ruangah i ontermi a si lo ti a thei fiang. Ka caw zuk suaimi, ka kel zuk suaimi a hmuh lo ruangah, a theih sual ruangah i onter pangmi ka si lo ti a thei fiang. Ka phitmi zate a hmu thluh, ka thiam lo zia a hmu thluh nain, cucingin i duhdawt tuk le i zaangfah tuk ruang ih i onter hrimmi ka si ti fiangte a theih hnu cun, Sami Buai a onnak thu ah pakhat hman lo zia i theih thluh cing ih i ontermi ka si ti fiangte a theih cun, Siaci ka lung a awi tuk. Cuti a si cun hnakum cu phun ruk ka to thlang nang si cuti lungawi ten Sami Buai a onnak cu a cohlang si. Hlute ka soi hrethiam thei ti raw. Ka rel ding. Bawipa Pathian in na sualnak pawl hi a lo hmuh lo ruangah a si lo. Bawipa Pathian in na thil tuah sualmi pawl a lo theih lo ruangah a si lo. Bawipa Pathian in na thinlung put ṭhat lo zia pawl kha a lo hmuh lo le a lo theih lo ruangah a si lo. A zaten na thinlung put sual zia, na mizia ṭhat lo zia, na sualnak pawl muahmuah kha Bawipa Pathian lo hmuh thluh cingin a lo duhdawt le a lo zaangfah tuk ruang ih Khrih thisen ih thiam coter hrimmi na si. Thiam cantir luih i ni. I sualnak i hriat lo, i sualnak le i khawlonak Pathian in a hriat lo avanga thiam cantir palh che a ni lo. Pathian in a chhandam palh che a ni lo a ni aw. A chhandam lui che a ni. Pathian in kan sualnak in hmu thluh cingin, kan ṭhatlonak le kan khawlonak in hmu thluh cingin, Pathian in thiam in coter hrimmi kan si. A hmin thangṭhat si ko seh. Curuangah phuhrun awknak ning phan man a um lo thei aw. Phuhrung aw rengreng aw hlah hlute, ka relmi na theithiam ti aw. Phuhrung aw rengreng aw hlah. Pa Lian khal in fiangten a theimi cu ziang a si? Ka thiam ruang ih ong ka si lo ti a thei fiang. Ka phitmi pawl muahmuah ka caw zuk suaimi Siaci pa in a hmu thluh ko nain i duhdawt tuk ruangah i ontermi a si ti a thei fiang. Cutikah cun thlahrun awknak a nei nawn lo. Rinhlel awknak a nei nawn lo. Keimah ih ruang ih ong ka si lo. Siaci pa in min hmangaih lutuk avang min on, min pass luihtir a ni ti a hriat aṭang cun a inthlahrung tawh lo. Lawm takin a pom tawh a ni. Hnakum ah pawl ruk ah ka ṭhu thei tawh dawn a ti. Lawm takin a om tawh a ni. Cutiang cun om ve rawh. Nangmah vang a ni lo. I sualnak le i khawlonak ah Pathian in hmuh hmaih a neih vang a ni lo. A hmu vek che, a hre vek che. Cuti cung cun hmangaihnak avang a chhandam luih i ni. Pathian hming fawm rawh seh. Cucu si ko. Curuangah phuhrung aw hlah. Bawipa Pathian in kan sualnak in hmu thluh ho kho. Kan ṭhat lo zia in hmu thluh, kan lungput khal in hmu thluh in thei thluh si. Kan khawlo zia khal in hmu thluh in thei thluh si. Cucing khal in thiam in coter hrim. In theih sual ruangah in coter pang a si lo, in rundam pang a si lo, a ti pang a si lo, accident a si lo, ti hrimmi a si duhdawt zaangfahnak ruangah. Curuangah kei cu ka ṭangkai lo pi, santlainak ka nei lo pi, tiah buai hlah aw. Rom bung 5 cang 6nak ah ziang a ti? Zianghman ti theimi kan neih lo lai ah, zianghman ti theimi kan neih lo lai ah, Bible hrekkhat cu cun cahnak zianghman kan neih lo lai ah, a tikcu caan tiah Jesuh Khrih cu Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi. Ka vun sim nawn sal ding. Cahnak zianghman kan neih lo lai ah, asilole zianghman ti theimi kan neih lo lai ah, A tikcu caan te ah Jesuh Khrih cu Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi a ti. Zaangfahten Abi Mawite kha ka vun lo request ta ke aw. Na camera kha a cang tuk i ka mit a aa thluh i cule ka feeling a auh deuh malte. Zaangfahten na hmel a lang lo kha le camera kha cang tuk lo ten aw. Aw, Abi Mawite kha. Ok, lungawi, thinheng siang lo ten. Aw, camera kha zaangfahten cang lo ten hi ten in ret sak au la. Cu lo le ka mit a ka lu a zing thluh thlang he. Ok, ka vun sim peh sal ding kha. Ziang in ti, zianghman ti theimi nan neih lo lai ah a ti ho kho. Curuangah ngai uh, hnemte nau len uh, kei cu ka cu ti thei si lo, ka kha ti thei si lo, kawhhran lamah le ka hmang aw ve thei si lo, santlainak zianghman ka nei si lo, tiah phuhrung aw hlah. Jesuh in ziangtik lai ah in rundam, zianghman ti theimi kan neih lo lai ah ho kho in rundam. A min thangṭhat si ko seh. Zianghman ti theimi kan neih lo lai in rundam. Zo pawl a rundam a ti. Pathian ngaihsak lo pawl Jesuh in a rundam. Jesuh in Pathian ngaihsak pawl a rundam lo. Jesuh in mi taima pawl a rundam lo. Jesuh in mi fel pawl a rundam lo. Kan la cak lo lai in a hun te ah misual te tan a ti, Mizo Bible ah. Falam ah cun Pathian ngaihsak lo pawl hrangah Jesuh Khrih a thi a ti. Jesuh hi zo hrangah a thi, Pathian ngaihsak lo pawl hrangah ho kho thi. Zo hrangah a thi, misual hrangah ho kho thi. Curuangah kei cu ka sual si, ka ṭangkai si lo, cutiang kan i thei si lo ti khan in thlahrung rengreng suh. Engmah ti theih i neih lo lai in a chhandam che. Pathian i ngaihsak lo lai a chhandam i nei. Cuti a nih cun engvang nge in thlahrung ang? Cuti a si le ziang ruangah na thlahrung aw ding? Enge puhmawh i la zon ang? Zianghman puhmawh hawl ding a um nawn lo. Enge, ziangha cawngpi a chiat na hawl nawn ding? Ba cawngpi a chiat na um ah le, kan sual lai i rundammi kan si. Ti theimi zianghman kan nei lo le i rundammi kan si. Curuangah ka sual si ti aw hlah, na sual ruangah si lo rundam. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka sual tuk si a cang thei lo run ti aw hlah, na sual ruangah si lo rundam. Ka sual ruangah si Jesuh Khrih a thi. Na sual ruangah phuhrung aw hlah, na ṭhat lo ruangah phuhrung aw hlah. Nang le kei kan sual le kan ṭhat lo ruang i rundammi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah misual hrangah Jesuh a sunglawi tuk. Amen. Mi ṭha lo pawl hrangah Jesuh a sunglawi tuk. Pathian rak ngaihsak lotu pawl hrangah tunah cun Jesuh Khrih a sunglawi tuk. Pathian ngaihsak lo pawl si in rundam. Ti theimi kan nei lo lai a si in rundam. A fiang thei te aw, hlute. Cang 8-nak kan zoh a si le ziang kan hmu lala. Rom bung 5 cang 8-nak ah. Misual, Pathian in a fale in duhdawtnak a langter. Misual kan si hrih na cingin, misual kan si hrih na cingin, misual kan si lai ah Jesuh Khrih cu misual pawl hrangah a thi a ti. Ziangtik lai ah Jesuh cu kan hrangah a thi? Misual kan si lai ah a si. Hnemte, kan ṭhat le kan fel lai fang i rundammi kan si lo. Misual kan si lai fang i rundammi kan si. Curuangah na sualnak kha vanram kai thei lonak dingah phuhrun awknak ah hmang aw hlah. Na sualnak kha vanram kai thei lo ding i phuhrun awknak ah hmang aw hlah. Na sual ruangah si rundam na ṭul. Sual lo awla Jesuh a thi ding sawm. Kan sualnak i phuhrun awknak ah hmang ding kan si lo. Kan tlin lonak i phuhrun awknak ah hmang ding kan si lo. Kan tlin lo ruangah Jesuh Khrih kan ai ah a thi a si. A min thangṭhat si ko seh. Curuangah ngai, Jesuh hi ziangtik lai ah in rundam? A pakhatnak ah misual kan si lai ah in rundam. Ziangtik lai ah in rundam? Zianghman ti theimi kan neih lo lai ah in rundam. Zo pawl a rundam? Pathian ngaihsak lotu pawl si a rundam. Cucing cun ziang sawn a buai nawn ding, ziang sawn a phuhrun awk nawn ding? Minung tampi cun hitin an ti bet lai, ngai uh. Minung tampi in an ti betmi cu ziang a si? Sayapa, rundamnak cu ka fiang ko. Rundamnak cu ka fiang ko. Asinain tunah ka piangthar vun ti bang ta sehla maw, sayapa? Leh hnuah tu vek hin um thei ringring lo sehla, leh hnuah rak tlu sesal pang sehla teh, sayapa, ziangtin so si ding? Tunah in simmi cu ka fiang tuk ko. Tunah thi khal sehla vanram ka kai ding ti cu ka fiang aw ko. Asinain hmailam ah leh hnuah teh rak sual rak khawlo sal pang sehla ziangtin so si ding ti an buai thotho. Ngai aw, na hmailam nungdan ding hrang ruatin, na hmailam nungdan ding hrang ruatin, tui na theihmi thuthang ṭha hi zum ngam loin um hrimhrim hlah. Hmailam na nungdan ding hrang ruatin tui rundamnak na theihmi cohlang ngam lo in um hlah. Na hmailam na nunnak ding hrang khal tui a lo rundamtu hin mawhphurhnak a lo laksak thluh ding ti kha pom top mei aw. Jesuh Khrih hin rundamnak hna lawng in ṭuansak lo. In rundamtu Jesuh Khrih cun rundam kan si hnu khal ih kan keker dan ding zaten mawhphurhnak in laksak a si. Cu lo sehla kei khal tui dinhmun ah ka ding thei lo ding. Tui piangthar zo pawl tui dinhmun ih nan din theinak hi nan cah nan felnak ruangah a si lo. A lo rundamtu Jesuh thotho in mawhphurhnak a lo laksak a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu lawng a si lo, ka sim bet lai ding. Leh hnuah sual sal pang sehla, leh hnuah hiti vekin um thei ringring lo pang sehla, ziangtin so si ding sayapa? Tunah cumi ruatin si, tunah hin ka piangthar ka ti ngam taktak lo, an ti ṭheu. Ngai aw, ngai aw. Bawipa Pathian hin kan ṭhat lan thei ding le kan fel lan thei ding in zum ih ruangah in rundam a si lo. Kan ṭhat lan thei le kan fel lan thei ding in zum ih ruangah kan sualnak in ngaidam a si lo. Zohman ṭha lan thei kan um lo, zohman fel lan thei kan um lo ti fiangten in thei. Cucing khan in thiam in coter thotho ko. Ṭhat lan thei lo phan ruangah, fel lan thei lo phan ruangah, tui na theimi rundamnak thu hi rundamnak ka co ti ngam lo in um hrimhrim hlah. Ṭhat lan thei lo phan ruangah na thinphang aw hlah. Na ṭhat lan thei ding a lo zum ruangah a lo ngaidam a si lo. Na fel lan thei ding a lo zum ruangah a lo rundam a si lo. Na ṭha lan thei lo ding, na fel lan thei lo ding ti khal fiangten a lo thei cia Pathian in. Zohman pianthar hnu ṭha lan thei, fel lan thei pakhat hman kan um lo. Cucing khal in in rundam thotho a si. A min thangṭhat ko seh. Curuangah ka vun sim sal ding, tuizan ih a lo rundamtu Jesuh hi, tuizan ih a lo rundamtu Pathian hi, rundamnak hna lawng a lo ṭuansak lo. A lo rundam thluh hnu in rundamnak a cotu pawl an nitin nunnak khal amah in lam a hruai thotho ko. Na nun lam lo hruaitu dingah Thlarau Thianghlim pek na si. Cuih Thlarau Thianghlim tel lo cun mi piangthar ṭha lan fel lan thei kan um lo. Nitin in kan sual a si. Nitin in Pathian hmel kan phen ho ko. Nitin in Pathian hmel kan phen ṭheu a si. Asinain amah in in kokir sal cingcing, a min thangṭhat ko seh. Ka va duh tak em. Nitin in kan sual sal cingcing, nitin in kan ṭha lo sal cingcing. Asinain nitin in kan sual sal le nitin in kan ṭhat lo sal ruangah Pathian in a fa ih in pomnak a phiat sal lo. Nitin in kan sual sal le kan ṭhat lo sal le a hmel kan phen sal ruangah a fa kan sinak in phiat sal lo. Vanram ih ta hremhmun ih hlonthlak sal in tum nawn lo. Rundamnak hi kumkhua daih a si. Bawipa Pathian cun kan sual zomi in rundam. Ngai aw, na nu ih pum sung na um lai sin misual na sinak a lo rundam. Na nu ih pum sung sin na suak ih tuisun ni tiang na thil sual tuahmi hmuahhmuah khal a lo rundam. Na sual lai ding tiang in rundammi na si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Eden dum ih kan bawhsiatnak sual kan sual zomi maw? Eden dum ih kan bawhsiatnak sual kan sual zomi in rundam. Isaiah bung 44 cang 22 mizan kan siar zo. Tuisun ni tiang kan sual lai rero mi, tui na thinlung khuaruah sual pawl hmuahhmuah khal kha rundamnak a tel. Thaisun ih na tuah sual pang le na tuah sual hrimmi, thaisun ih na sual lai ding pawl hmuahhmuah khal ngaidamnak rundamnak a tel thluh zo. Curuangah tuisun ah rundamnak na co, tuizan ah Pathian fa sinak na co, thaisun ih thil sual na tuah sal pang ih ruangah na rundamnak ih a hlo nawn lo ding, hell ram na tla nawn lo ding. Thaisun ih thil sual na tuah sal pang ruangah Jesuh Khrih na hrangah a thi sal nawn lo ding. Jesuh Khrih kumkhua daih in voikhat ah a thi. A thisen khal kumkhua daih in voikhat ah a luang. Cucun rundamnak hi kumkhua daih a si ti a fiangter. Curuangah sual sal pang khal awla, ṭha lo sal khal awla, fel lo sal khal awla, na rundamnak a hlo nawn lo ding. Curuangah sual sal pang sehla ti ruatin, ṭha lo sal pang sehla ti ruatin, rundamnak na theih fengmi hi cohlang ngam lo in um hlah. Pathian fa na sinak hi, Pathian fa na sinak hi sim ngam lo le phuang ngam lo in um hrimhrim hlah. Pathian fa na sinak hi sim aw, phuang aw. Rundam na conak hi sim aw le phuang aw. Leh hnuah sual sal pang sehla ti ruatin na ning ṭio hlah. Leh hnuah sual sal pang khal awla, cumi ruangah Jesuh Khrih rundam sal na ṭul nawn lo. Rundamnak hi kumkhua daih a si. A fiang thei ding tiah ka ruat. Ka sim peh sal ding. Rundamnak hi kumkhua daih a si. Leh hnuah sual sal in palh sal khal awla, na rundamnak a hlo nawn cuang lo ding. Hell ram na tla nawn cuang lo ding. Kan ti ih ruangah, cui na rundamnak hloh sal nawn lo dingmi, hell ram na tlak sal nawn cuang lo dingmi advantage ah hmangin, a khuanzi ah hmangin, thilsual na tuah hrim thotho a si ahcun rundamnak na co taktak lo tinak sawn a si. Mi piangthar Pathian fale pawl hin thilsual tuah sal khal sehla, sual sal khal sehla, ṭha loin nung sal khal sehla, ka rundamnak a hlo sal nawn lo ding ti kan fiang lawlaw. Asinain cumi kan feng ih ruangah thilsual zohman in kan tuah hrim nawn lo ti hi ka rel, nan thei nia ka rel duh si. Minung tampi in rundamnak hlo thei lo ding ih advantage an hmang. Minung tampi in rundamnak hngehzia hi a khuanzia an hmang. Cucun ka rundamnak a hlo cuang lo ding tiah sual tuah an zalen, zalen takin sual an tuah. Sual tuah zalen ding ih permit pekmi kan si lo. Sualnak tuah rero khal ih rundamnak hlo nawn lo ding. Sualnak tuah rero khal ih rundamnak hlo nawn lo ding ti advantage ih hmang dingah rundammi kan si lo. Thil ṭha tuah ding ih rundammi kan si. Sual tuah ding ih rundammi kan si lo. Thil ṭha tuah ding ih rundammi kan si. Sualnak ka tuah khal le ka rundamnak a hlo cuang lo ding na ti le na ti ṭhelh nasa ding. Hitin ka lo sim ding, rundamnak cu a hnget lawlaw si. Johan bung 10 cang 28 in kan siar a si le, ziang kan hmu? Jesuh in ziang a ti? Ka tuu pawl in ka aw an thei, kei khal in anmah cu ka thei. Ziangtik hmanah, oh, sorry, an hnenah kumkhua nunnak ka pek. Kha ngai aw, ka tuu pawl in ka aw an thei, kei khal in anmah cu ka thei. An hnenah kumkhua nunnak ka pek a ti. Memen, an hnenah ziang nunnak ka pe ti, an sual hlan daih nunnak ka pe ti maw? Ti lo. An fel thei sung daih nunnak ka pe ti maw? Ti lo. An pumpek awk thei sung daih nunnak ka pe maw ti maw? Ti lo. Ziang a ti? An hnenah kumkhua nunnak ka pe, ziangtik hmanah an hloral sal nawn lo ding a ti. Cucu Pathian thu Jesuh Khrih ṭongkam a si. Kan sual hlan daih lawng kumkhua nunnak in pe, kan sual hlan daih lawng nunnak in pe lo. Na sual sal ruangah na nunnak a hlo lo ding ti a fiang. Na fel thei sung daih lawng nunnak a lo pe lo. Catuan daih nunnak a lo pe. Ziangtik hmanah an hloral sal nawn lo ding in ti. Ka kut sung ih ta khal zohman an long thei lo ding a ti. Ka Pa ih kut sung ih ta zohman an long thei lo ding a ti. Annih in petu ka Pa cu thil dang hmuahhmuah hnak hman in a ropi bik a ti. Khatting taw a ya ṭhet cima di phi yuai a ti. Anmah in petu ka Pa cu ziang dang hmuahhmuah hnak hman in a ropi bik. Ka Pa ih kut sung ih ta zohman an long thei lo ding a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Asinain kha ngai aw, ka vun lo sim fiang ding, na buai lai men thei. Rundamnak a hnget tuk, a hlo lo ding. Tuizan in na theihmi rundamnak hi catuan daih a si. Tuizan in na zummi rundamnak catuan daih a si. Asile ka rundamnak hi catuan daih a si awkah thil sual tuah khal sehla a poi ding sawm na ti maw? Thil sual tuah khal sehla a poi lo ding na ti a si le rundamnak na co lo a si. Mi piangthar diktak cun hihi kan thei fiang. Mi piangthar diktak cun hi thu kan thei fiang. Ziang vekin sualnak tuah sal khal ning na, ziang vekin ṭhat lonak tuah sal khal ning na, ka rundamnak hi a hlo nawn lo ding ti kan thei fiang mi piangthar diktak in. Cu hnak ih kan theih fengmi sawn cu duhduh sualnak tuah ding ih rundammi kan si lo ti kan thei fiang deuh deuh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu si mi piangthar timi cu. Mi piangthar diktak cun ziangvek sualnak khal tuah khal ning na ka rundamnak a hlo lo ding ti an thei fiang tuk. Cu hnak ih an theih fengmi cu ziangvek sualnak khal duhduh ih tuah dingmi ka si nawn lo ti an thei fiang si. Phundang ah rak ruat lo tein rundamnak hngehzia hitin ka vun sim ding. Tuzan ih thuthang ṭha ngaitu ka farnu le pawl hmuahhmuah, ka nau le pawl hmuahhmuah, nan zatein a sang, a sang, a sang tein lo ihpi thluh khal sehla ka rundamnak a hlo lo ding. Cucu Pu Nung Kam ih ṭong ho kho. Pu Nung Kam in Falam ah Falam nupinu pawl a sangsang tein ihpi thluh khal sehla ka rundamnak a hlo lo ding a ti. Cui ṭongkam cu Falam tlangval pawl in a khuanzia an hmang. Pu Nung Kam in Falam nupinu hmuahhmuah ihpi thluh khal sehla ka rundamnak a hlo lo ding a ti si. Cuvek ih kan rundamnak a hlo lo ding awkah ziang so poi an ti, zu an in ciam ah. Cutikah Falam pastor pawl in Pu Nung Kam an kawk. Na ṭongmi thleng sal aw. Nangmah ih ruangah Falam tlangval pawl in zu an in ciam ah. Falam nupinu pakhat tete in ihpi khal sehla ka rundamnak a hlo lo ding na ti ruangah rundamnak a hlo thei lo awkah tiah rundamnak hlo thei lo rinsan in zu an in ciam ah na thusimmi ṭhi naw an ti, Pu Nung Kam an kawk. Hitawkah ka Pu Nung Kam in a ṭongmi ka duh zetmi cu ziang a si? Falam nupinu hmuahhmuah pakhat tete in ihpi khal sehla ka rundamnak a hlo cuang lo ding ka ti. Asinain cumi i ruangah Falam nupinu pakhat man ka ihpi cuang lo pi. Cumi ka ṭong i ruang i rundamnak a hlo thei lo ning ti rinsan i zu a rak in ciamamtu cu zu in lo in thih tiang um ka hlai sila vanram an kai cuang zik lo a ti. Ka duh nasa ṭong te hi. Tuzan ah ka farnu le pawl hmuahhmuah pakhat tete in lo ihpi thluh khal sehla vanram ka kai ka ṭhulh cuang lo ning ti ka thei fiang. Cu hnak i ka theih fengmi cu ziang a si? Cuvek i mi ihpitu ding minung ka si nawn lo. Cuvek a rak hmang ṭheutu minung hlun cu cross par a thi zo ti ka thei fiang. Tui ka nunnak cu cuvek i duhduh ihpitu ding minung ka si nawn lo. Jesuh Khrih ah ka tho sal zo ti fiang ten ka thei. Nun thar neitu ka sinak ka fiang sawn a si. Ka relmi a fiang thei ti aw. Cu ruangah mi piangthar diktak cun sualnak ziang ti vek khal tuah sehla a rundamnak a hlo cuang lo ding a dik. Asinain mi piangthar pakhat in sualnak ziang ti vek khal a duhduh i tuah a ngah nawn lo ti hi a theih dingah a thupi a si. Tuzan ah kei le Michael Lian hi ka vun ti ke. Michael Lian hi mipa a tlun ta bik rangmi si. Kei le Michael Lian hin tuzan ah, kei le Michael Lian hi tuzan ah nunau vekin cei aw sehla kan rundamnak a hlo kem? Aw, nunau vekin cei aw sehla mipa kan sinak a hlo kem? Hlo lamlam lo ding. Michael Lian khal kei khal sikat te thawn, dohmin thawn, kan sam ta zuah sehla lipstick thawn, eyebrow, mithmul dum thawn, hnakhaih te thawn, kei le Michael Lian hi kan ṭong khan le nunau vekin ti zuai zawn, ai sa ka ning zah thei zia hi tiin nunau vekin ne ti zuai zawn um sehla. Kei le Michael Lian hi nunau thuamhnaw hrukin nunau ven cei aw sehla mipa kan sinak a hlo kem? Hlo lamlam lo ding, ngai hrih aw hi a thupi tuk. Michael Lian le kei hi nunau ven cei aw sehla mipa kan sinak a hlo lamlam lo ding, kan thei fiang. Asile Michael Lian, na mic vun on ta, ka vun lo sut ta ning kan zate ai ah. Kha Michael Lian, nang le kei hi nunau vekin cei aw sehla mipa kan sinak a hlo lo law law ding ti cu kan fiang ti aw. Mipa ka sinak a hlo cuang zik ual lo tiin nunau vekin kan cei awk na zum maw? Zum lo. Zum lo. Ziang ruangah nunau vekin na cei aw lo tuzan ah? Nunau vekin na cei aw si le mipa na sinak a hlo na phan ruangah si maw? Si lo. Ziang ruangah nunau ven na cei aw lo si le? Pacang ṭha pakhat, pacang ṭha pakhat nunau ven an cei aw dah lo ti na fiang maw? Fiang. Oh, pacang ṭha pakhat kei hi nunau vekin cei aw sehla mipa ka sinak a hlo lamlam lo ding ka thei fiang tuk. Mipa ka sinak a hlo cuang lo ding ti rinsan in ka dam sung nunau vekin ka cei aw dah lo ding. Ziang ruangah? Pacang ṭha pakhat nunau vekin an cei aw dah lo ti ka fiang tuk. Nunau vek i ka cei awk lonak san hi mipa ka sinak a hlo ka phan ruangah a si lo. Pacang ṭha nunau vekin an cei aw dah lo ti ka thei feng ruangah a si. Zumtu mi piangthar in sualnak duhduh kan tuah nawn lonak san hi kan rundamnak a hlo kan phan ruangah a si lo. Mi piangthar pakhat in sualnak duhduh a tuah ngah nawn lo ti kan feng ruang sawn ah a si. Ka relmi fiang thei ti aw. Curuangah rundamnak a hlo thei lo rinsan i sualnak a tuah hrimtu cu rundamnak a co lo tinak a si. Mi piangthar diktak a si lo tinak a si. Okay, cui thu kan thei fiang zo ning ka zum kha. Nang le kei cu ziang si, phurnawk ding a um nawn lo, na sual ruangah phur hung aw hlah. Na sual ruangah Jesuh Khrih a thi. Tunah na thinlung thup ten, kei cu ka kai thei taktak ke maw, a cang thei ke maw, tiah nangmah te phurnawknak, rinhlel awknak na thinlung ah na nei maw? Hnemte, na thinlung thup tein na rinhlel awknak, vanram kai thei lo ding i a lo phurhrung awtertu sual in na thei awknak pawl hmuahhmuah khal kha rundamnak ah a tel thluh si. Phurhrung aw rengreng aw hlah, na sual ruangah a thi, na ṭhat lo ruangah a lo rundam. Curuangah phurhrung awknak ding a um lo. Kan nunnak khal Jesuh Khrih thawn Pathian hnenah thuh in um si. Kolosa bung 3 cang 3, တင်တို့သည်သေသောသူဖြစ်၍ သင်တို့၏အသက်သည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ ဘုရားသခင်၌ ဝှက်ထားလျက်ရှိ၏။ Nan thi zo, nan nunnak cu Jesuh Khrih ah Pathian hnenah thuh in a um a si, a ti. Kan nunnak cu khui ah thuh in a um zo? Pathian hnenah thuh in a um zo. Zo thawn thuh in a um? Jesuh Khrih thawn thuh in a um. Jesuh Khrih hell ram a tlak lo ahcun hell ram kan tla ve lo ding. Ziang ruangah? Kan nunnak hi Jesuh Khrih thawn a um tlang. Khui ah maw a um? Van ah Pathian hnenah a um ti men a si lo. Pathian hnenah thuh in a um a si. ဝှက်ထားလျက်ရှိ၏။ Na nunnak kha Jesuh Khrih thawn Pathian hnenah thuh in a um zo. Jesuh Khrih hell ram a tla lo cun na tla lo ding. Pathian hnen ih thuh ih a um zomi na nunnak zohman in an siatsuah thei nawn lo. Kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Curuangah a netnak bik ah kha, a netnak bik ah hnemte, na nunnak khui ah a um zo, van ah Pathian hnenah a um zo, na taksa khui ah a um, leilung ah a um. Ziang tikah van na thleng ding, na taksa a thih ve tein van na thleng ding. A ti cia maw hnemte? Na taksa a thih ve tein vanram na thleng ding ti a ti cia maw? Mai vun ong ta, ti cia maw? Ti cia. Ziang ruangah na taksa a thih ve tein van na thlen ding a ti cianak san? Van ah na nunnak a um zo ruangah pante. Kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Van ah kan nunnak a um leh ding a si lo. Van ah kan nunnak thuh in a um zo, zet au zo. Van ih kan nunnak thuh ih a um zo ruangah kan lei taksa a thih ve tein van kan kai ding ti hi za ah za a sure mi a si. Genesis bung 3 kan zoh a si le ziang a ti. Leilung ih tuahmi cu leilung ah a kir ding a ti. Leilung ih tuahmi leilung ah a kir ding ti a ti cia vekin van ih kan nunnak a um zo ruangah van kan kai ding ti cu a ti cia ve a si. Kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Hihi ka piantharnak Bible bung cangte a si. Ka piantharnak Bible bung cangte a si. Ka nunnak Jesuh Khrih thawn Pathian hnenah thuh in a um zo ti ka thei fiang. Cu hnu cun van ka kai ding ti za za ka fiang a si. Ka thlarau pa Sia Lal Eng Lian in i sut. Sia Lal Eng Lian in ka thlarau pa si. Tunah thi awla vanram na kai ke mi ti, kai ding ka ti. Ziang ruangah i ti, ka nunnak cu Jesuh Khrih thawn Pathian hnenah thuh in a um zo ti ka fiang sisi. Ka nunnak van ih a um zo ruangah van ka kai ding ti cu a ti cia. Leilung ih tuahmi ka taksa hman leilung ah a kir a si ahcun van ih a um zomi ka nunnak umnak ah ka thleng ding a si ka ti. Sia Eng in a ṭha ka lung a awi. Cuti a si le na piangthar maw ti i vun sut bet. Ka pianthar le thar lo cu ka thei lo ka ti thotho. Sia Eng a hni a suak. Sia Eng in ka lo sim ning ngai aw. Ka thih tik ni ni ah vanram ka kai ding na ti ngam ahcun na piangthar tinak ho kho. Thinlung zate in ka thih tik tikah vanram ka kai ding ti ngamtu pawl hi ho kho mi piangthar cu i ti. Cuti si awkah ka piangthar a si kei cu ka ti. Si e ti cu le ka thar si mai. Minung tampi cun piantharnak ih a hrante um dingah an ruat hnemte, piantharnak ih a hrante in a um lo. Pianthar ruangah ti helhel, ti huho, sazul zo vek um dingah ruat aw hlah. Kan nunnak cu Jesuh Khrih thawn Pathian hnenah thuh in a um zo, na thei fiang. Ziang tikah thi sila vanram ka kai ding na ti cun na piangthar tinak ho kho. Piangthar ti ruangah ziangmaw ti um vek kha tum ciamam ding a si lo. Na um dan dan hi na pianthar dan a si. Bible pakhat cang ka siar ta ding, Bible pakhat tein Kolosa bung 1 cang 13nak ah ziang a ti. Kolosa bung 1 cang 13nak ah cun, anih cun thim thuneihnak lak ih ta a lo hruai suak ih a duhdawt zetmi a Fapa ih uknak ram ah a lo hruai lut zo, zet au zo a ti. Anih cun thim thuneihnak sung ih ta a lo run suak ih a duhdawt zetmi a Fapa ih uknak ram ah a lo hruai lut zo hnemte, na nunnak ah a Fapa ih uknak ram ah a lo hruai lut zo, na taksa leitlun ah a um nain, na nunnak cu Fapa Jesuh Khrih uknak ah a um zo, Pathian hnenah a um zo, van ah a um zo, na taksa a thih veten van na kai ding, ziang ruangah na nunnak van ih a um zo ruangah. Cuih thutak a thei fiang ih a zumtu pawl cun hahdam tein ziang tikah thi sila vanram ka ta kan ti ngam a si. Kan ṭhat le kan fel ruangah vanram ka ta ti kan si lo. Kan sual le kan palnak in hmu thluh cing ih thiam in cotertu Pathian ih ruangah vanram ka ta ti ngam kan si. Pathian a thu kan za thar ah a thar in thlaw in suah hram seh. Rundamnak thu ah thei fiang lomi, sut duhmi laklawh kan um maw? Kan um a si le rundamnak thu liau liau ah in sut thei a si. Hlute kha na fiang thei kem? Aw, hrethiam ciang tawh e. Hrethiam ciang tawh. In rinhlelhnak i la nei ngem? Nei tawh lo. Nei tawh lo, in ringhlel tawh suh, in thlahrung tawh suh. Chhandamna hi nangma siam a ni lo a nia aw. Pathian in ama duhthusam in Krista a siam sak che a ni. Chhandamna hi nangma siam a ni lo, in rinhlel tur a awm lo, in ringhlel tawh reng reng suh. Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh rawh. Chu chauh chu ni. Ale. Rundamnak thu ah laklawh sut duh kan um maw? Kan um lo a si le caan ka lo hlan sal hai. Awle, thuthang ṭha in simtu Sayapa par a tam zet lungawinak kan nei i, kan zaten ti kan nunnak hrang i kan thinlung men i kan theih dingmi in sim fiang i kan zaten kan fiang ṭheh ding ka zum i, cun thazaang kan ngah ṭheh ding ka zum. Tui caan ah cun thangṭhatnak hla mawi kan ngainak caan si ding i, Sayama Saron kha Bawi Khrih hmin ka run lo sawm. Aw, tui caan khalah Pathian sulawi thangṭhatnak ah ka tlinna Lalpa timi thangṭhat hla ka run sak ding. Kannih na reng a, misual kan i a, khawvel en in tlinna ka nei lo. Thlirna tinreng a ka han thlir pawhin tlinna ka nei lo i hmaiah hian. Ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang co hi i ni ka tlinna le lawmna. Tunge thiam lo min cantir ang le, thiam min cantirtu Krista a ni si a. Ka rinum lo ti i hria e Lalpa, i tan hian ka rinum si lo va. Min tichaktu Lal Krista ah co chuan rinum le tling a min lo ngai si. Ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang co hi i ni ka tlinna le lawmna. Tunge thiam lo min cantir ang le, thiam min cantirtu Krista a ni si a. Felna ka nei lo ti hria e Lalpa, mahse fel a min lo ruat si a. Hallelujah. Zong zong cu in belin i felna puan cu min sintir ta. Ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang co hi i ni ka tlinna le lawmna. Tunge thiam lo min cantir ang le, thiam min cantirtu Krista a ni si a. Tlinna nei lo tling a min lo ruat chuan, he ka dam chhung hun tawite ah hian thi thleng rinum a i rawngbawl turin ka run in hlan e ka nunna hi. Ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang co hi i ni ka tlinna le lawmna. Tunge thiam lo min cantir ang le, thiam min cantirtu Krista a ni si a. Bawipa sunglawi sin seh. Amen. Amen. Thangṭhatnak hla mawi sak saktu parah tam zet lungawinak kan nei. Bawipa in aw za lo hmang sinsin hram seh. An lungawi, hmaisa bik ah damnak cahnak in petu le crusade a zan sarihnak tiang ṭhehsuak ding ih lam in hruaitu hmaisa bik ah Pa Pathian hming thangṭhat in um seh. A lungawi um nasa ih, kan crusade, lungawi thu cu next ka run iang lo kei, thuthan ṭulmi pawl kha ka run than zauh zauh kei, tiah cumi ṭheh le lungawi thu ka run sim bet kei, ṭongkam hi thiam lo nawn ih, thaisun, thaizan ih caan hmangtu ding pawl kha hmaisa bik ka run sim thannak ka run nei ta ding. Thaizan ih khawm hruaitu ding kha Mai Pek Thluai si ding ih, cun Bible zoh lo in share saktu ding kha Mai Christy Par si ding. Cun thlacam in hruaitu dingah Mai Hlutei kha si ding ih, Bible siarnak Isaiah bung 37nak in share saktu dingah Mai Sui Khin Par si ding. Cun thuthan kha Salai Solomon Valte si ding ih, cun thaizan ih thangṭhatnak hla solonak in neisaktu ding kha Mai Ruthi kha si ding. Cun thaizan ih Thuthang ṭha in simtu dingah Mai Memen kha si kei. Cun bannak thlacam kha Thuthang ṭha simtu ih thlacamnak in kha tiin kan caan a lak ding, kan cawl ding kha kha thaizan ih program caan hmangtu ding pawl an si. Cun zarh tinte in group ah siseh, Facebook ah siseh, Bible caang in thlahsak ringringtu, zarh tinte te cu tu zarh sung kha Mai Clarkson Mawi parah tampi lungawinak kan nei. Hmailam ah khal siseh, Pa Pathian in lo thluasuah vivo sehla, thaizing ihsin thaisun kar sung kha, kar pum kha Mai Jenny Kim tein Bible in thlahsak ding ti kha ka run lo than thei duh hai. Cun si, hmaisa bik ah Sayapa parah lung, okay. Hmaisa bik ah si, Sayapa parah lungawinak tampi kan nei ih, program caan tetter zet ding nain, hi tuufano hi hin thlahthlam siang lo ih kan dungah khal siseh, program caan leng ṭhat lo lai caan khalah, teten ṭau ten hotel tiang ih va riah ṭul in, a tin hotel lam tiang ih va riah ṭul in Thuthang ṭha in rak sim zo. Tawk hmun ah kan sawmnak khal siseh in ngai poimawh sak ih, tawk hmun ah tu zan, hi tu kar sung Thuthang ṭha, rundamnak Thuthang ṭha in sim sal ih, na parah lungawinak tampi kan nei, na rawngbawlnak hmailam ah khal siseh, Pathian in lo thluasuah vivo sehla, na hmur le ka lo hmang vivo in, mi tampi thlarau pa kan ti kei cu, keimah ka thlarau pa khal a si. Cun mi tampi thlarau pa a si vivo dingin, Pa Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Cun si family pawl khal siseh, damcak tein um theinak dingah thlacamnak in kan lo bawm vivo ding ih, na rawngbawlnak khalah tuufano in thlacamnak in kan lo hngilh lo. Cun nang khal in na rawngbawlnak ah si maw, na personally na thlacamnak ah si maw, tla in mang ringring aw timi kha tawklam ihsin kan lo dil. Cun Sayamah parah lungawinak tampi kan nei ih, Sayamah Saron Par hi kan vun text ah khan annih vek hi cu high ranking an si ih, in okay ke maw ti vek kha doubt kha kan nei deuh ih, malte kan nervous deuh nain, asinain kan message ih 1 minute hrawngah a run reply ci, eheu, hi cu a sinpi ding si ti admin ah kan vun than lo li. A si le kan cu second option biak nawn ṭul lo hi, first option in okay in run ti man zo kan ti ih, cun si, Sayamah parah khal tampi lungawinak kan nei, biak tla na nuam ih, contact tla na nuam ih, hmailam ah khal siseh, Pa Pathian in lo hmang vivo sehla, project a phunphun tla na nei ding ih, ti kha tawklam in si, keimah ka zum hmang maw, project phunphun tla hmailam ah tla na nei ding ih, cumi ah khal siseh, Pa Pathian in na aw le zai lo hmang vivo in, mi tampi ih thazaang an ngahnak si hram seh timi kha duhsaknak tampi tawk ihsin ka lo hlan. Cule member aiawh in nan pahnih parah lungawinak tampi kan nei, nan caan sunglawi si, hmaisa bik ah group admin in ṭihzah si loin Pa Pathian nan ṭihzahnak ruang rori ah nan caan sunglawi in run peknak parah khal siseh, Pa Pathian in a lo thluasuah vivo hram seh. Si, tawk group lam tla in lungawinak tampi kan nei ti kha sisehla, cule mipi ka lo hngilh lo, si, zan tinte in minung 60 hi cu kan run kim vohvo ih, lungawi um nasa, minung lam zawng kha kan ruat lo kei, Hi tawk tuṭum kan crusade hi kan hlawhtling maw, hlawhtling lo timi sawn kha a review kan zoh sal ding i, ziangahtile tuṭum i kan Thuthang Ṭha kan ngaimi hi rundamnak a co zotu pawl khal in lungawinak le thazaang kan ngahnak sinsin a si theinak dingah, khami ruangah, khami ruahsannak te thawn tuṭum i a ra, sorry. Tuṭum i an ra telpitu pawl nan zate siseh, cule rual le pi tete rak sawm, cun rak share, video kan post mi pawl tla rak share sal ti pawl i ṭan rak latu pawl nan parah tampi lungawinak kan nei. Pa Pathian in thluasuahnak, sorry, malte. Sorry, rak ngaithiam aw. Family lam in, Zokhawthar lam in rung call i, cun online hmu si ding. Si, in rak share saktu pawl par khalah tampi lungawinak kan nei i, hmailam ah khal siseh, Pa Pathian lo thluasuah vivo hram seh. Hi tawk hmunah crusade kan neih lo caan khalah kannih kan khawm hi a tuan i, nan man caan te si le khon cu, group hi tawk Phu Fano member ka ti lo maw? Lenglam ihsin ra khawmpitu tampi nan um ti ka thei i, pawl khal in ra khawmpi ringring uh, kannih hi zan tin pelh lo te i khawm kan si i, Zoom link le ID pawl kha a bang aw ringring timi kha tawklam ihsin tla ka run lo sawm i ka run lo than thei si cu. Si cule member, sungtel member pawl han parah khal siseh, tampi lungawinak kan nei, crusade sungah min lam in tlamtlin lonak tampi tla kan nei ding i, cumi khalah siseh, hmaisa bik ah thiam ka run lo dil i, hmailam ah tla siseh, rong kan bawl tlang vivo ding timi kha tawklam ihsin ka run lo sawm. Cun si, kan crusade hi tu zan khatnak ihsin a zan sarihnak tiang hi recording kha nei an si, edit thluh i, Tuu Fano Facebook page i thlah sal a si tikah, ka zoh sal ringring tla thei, kan family tete in online caan te vek khal a si le khon rak share sawng cio uh, minung tampi in thazaang an ngah theinak dingah ti kha si le sila. Culo a si le khon ka run rel bet ciamco a si le khon ka balhah ciamco ding i ṭongkam leng ka tlasam nasa si. Cunah kha vial in ka duh tawk men, keimah personal rori tla in nan zate parah tampi lungawinak ka nei. Cule Tuu Fano hming, admin hming khal in kan saya le pawl le lenglam in ra khawmpitu pawl khal siseh, nan parah lungawinak tampi kan nei ti khan ka thu ka run netter ding, ka lungawi.